Abu, mendingan sekarang lu panggil deh, Bu. Lu panggil. Lu panggil siapa? Lu panggil Jasmine deh, Bu. Oke. Putri Sobirin. Jasmine. Putus nyambung, putus nyambung, putus nyambung. Sekarang putus, besoknya menyesal kalau lo laku. Udah, Bu, mendingan kita minta yang lain aja deh. Oke, cari yang lain dong, Jin. Ah, gini Jin, gimana kalau saya minta uang? Wah, ada. Tuh bagian duit dia denger. Kalau duit dia denger. Kayak Haji Bolot gini. Masa ya? Ah. Iya. Gue minta uang, Abu, gue minta uang. Mau buat apa ini? Duit. Minta duit, bolot, duit. Nih, yang ada lagunya. Duit, duit. Duit, duit. Ini. Duit. Dia budak gitu. Bu, gua udah miskin jadi tambah susah. Ah, lu salah panggil Jin. Sekali lagi, perpindahan. Saya minta wanita cantik, Jin. Ha, wanita cantik. Ada. Ada. Ngerti nggak? Woi, Wanita ngerti nggak, cantik. woi? Ngerti nggak? Jatuh nggak? dulu. Minta apa sih? Wanita cantik. Wanita. Wanita. Asik, punya Ya, bini lu. nggak akhirnya. apa-apa dah, ibaratnya kalau kagak terpenuhi minimal gue punya cewek cantik gitu. Ini. Jin, tahu nggak? Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Ini mek-mek. Ini. Ini mek-mek. Saya nggak demen bebek, saya nggak demen bebek, cewek cantik. Aduh, Abu lu kasih tahu dah. Gua nggak susah nih gimana. Dia Abu, nggak- mendingan sekarang lu panggil deh, Bu. Lu panggil. Lu panggil siapa? Lu panggil Jasmine deh, Bu. Oke. Putri Sobirin. Jasmine. Putus nyambung, putus nyambung, putus nyambung. Sekarang putus, besoknya menyesal kalau lo laku. Hari ini putus, ya putus aja. Udah pada kumpul. Ayo kita mulai arisannya. Ayo duduk. Waduh, ini Jasmine sarap. Ini. Kalau ini cewek. Hah? Ini cewek. Iya. Dia Yang kalau ini cewek, itu centong. Ini cewek. Baju merah, ini merah, cewek. Ini merah juga tapi bukan cewek. Gua udah tahu tuh arah-arahnya. Ah, ah. Upin. Apa kabar? Ada yang perlu dibantu barangkali Tuan Raja? Kita nak makan ayam goreng. Ayam goreng. Itu betul-betul. Ayam goreng. Ngomongnya sih ayam goreng. Ya kalau nggak- Sedapnya. Makan dong. Makan dong ya. Al, Al, Makan dong. Al. Bahasa kita kaya ya. Iya. Onta aja bisa disate. Ini namanya onta bogel. Makan sate. Ayo. Ayo, Abu. Iya. Apa lagi? Kamu kan monyet saya. Ayo kau habiskan onta itu. Setuju? Ayo Abu, habiskan. Tunggu sebentar, aku juga mau makan. Baru monyet goreng. Itu baru monyet, baru monyet goreng, monyet goreng ini. Sedap, sedap, sedap. Sedap, sedap, sedap. Budek, budek, budek. Enak sekali. Suaranya ada yang ngatain gua tadi. Coba. Dia giliran perempuan sama kalau dikatain dia denger ya. Iya. Ada perempuan nyariin. Emang udah ketemu sih tadi. Hei, Ya, aku boleh minta lagi nggak? Apa yang Tuan Putri minta? Aku pengen sate. Sate. Tahu? kenapa lu kasih tahu? Ini. Coba kasih tahu. Coba. Aladin. Sate oncom. Nih, orang dia yang budek. Dan kenapa kita yang salah? Budek sombong. Gimana denger tuh orang? Kalau sama perempuan, Panggang mau panggang, dipanggang. Hah? Dipanggang. Apanya? Hah? Apaan? Dia dipanggang. coba minta yang lain, coba minta yang lain. Aku minta, coba kalau kamu ngomong kamu minta apa dia dengernya apa? Saya minta mobil. Wah, ada. Apa katanya? Apa Mobil. katanya? Mobil, wis. Wis keren lu. Gila. Naik Wah, mobil berarti lu. dia memang kalau bisa itu dia baru dengar. Merah yang selalu memabukkan diriku ku anggap belum seberapa dahsyatnya. Bang. Lu belum apa-apa lu jatuh. Bangun, bangun. Bangun, Bang. Bang, bangun, Bang. Gua boleh bangun nggak? Bangun, Bang, bangun. Penonton. Dari sekian episode nih ya. Kostum yang buat dia nih sekarang doang yang cocok. Apa ketawa-tawa? Gua jeruk. Yang nanya siapa? Jadi gini. Dia. Salak. Buah salak. Iya, biarin aja. Gini, meskipun kita sebagai buah-buahan, kita kan di sini bertugas sebagai OB nih, pembersih, kebersihan. Nah, meskipun lu tua dari gua nih, gua kan atasan lu dikit. Lu mendingan bersih-bersih dulu deh di sini deh. Sob, lu beresin dik. Gua ngapain gua? Enggak, gua kan atasan lu. Meskipun umur lu di atas gua berhak nyuruh lu mending harus bersih-bersih sekarang. Oke. Ini ini. Hah? Bersih-bersih. Bersih-bersih. Ini cerita ini. Oh ya, buka aja, buka. Buka, buka, buka. Bukain dong. Iya, iya. Bukain dong. Nah. Tangan gua mana? Tangan gua. Tangan gua mana? Penonton. Ini orang pas dulu mau lahir nggak ikut pembagian tangan. Nah, sekarang kan udah gitu. Tangan lu di situ dimasuk. Ini ada. Ada. Mendingan lu beres-beres, Rick. Yang nyuruh duduk siapa? Beres-beres, tugas kita beres-beres. Ini kan gua udah istirahat. Beres-beres. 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 Santai. Beres-beres. Beres-beres. Beres, beresin, beresin, beresin. Ya udah, kerjain. Gua kan atasan lu. Lu beresin sekarang. Tumbenan lu baik sama gua. Susah nih. Punya anak buah budek nih setengah mati. Hendrik. Hendrik. Ya ampun sini. Rick, dengerin dulu. Dengerin. No kan teman kita tuh budek tuh. Ya. Lu udah makan belum? Udah. Udah makan? Udah. Udah. Gua belum yakin? gua. Gua belum makan gua. Bagian makan aja jelas. Kalau misalnya di sini lu nggak mau, lu mending sapu-sapu belakang aja. Gua istirahat dulu di belakang deh ya. Boleh nggak? Sapu-sapu belakang. Sapu-sapu di belakang. Di belakang.